Deopani constituency angkang Upper Deopani ahavar Bohakangtui ahithi along pen Ram Tisso arong kacheleng atovar kaheno akele kilitpik ajok PWD atovar piloma mate inglong arlok thengpi sangti kesan atovar loma pu-an pinlo. Bangso PWD atovar lake kedamtang KAAC along ASDC kacharibom ahutsi rat aphan kacheleng kejoi keji aphan pura piponlo. Bonta non abangke lang-iktha labangso atovar. Labangso atovar ketheklong pen nanglitum kopilo kamathaji Karbi Anglong arat atum? Bangso atovar ketheklong ateng pulote Ram Tisso arong pen danglok ke-ongdung arat atum kachelengji aphan abangke heloving alamlo. Car, bike pen amat ta dam amatsi un-e. Jongsi nangli bangso atovar pachelengdunji pulote dumper, Shaktiman a-truck pen anparke cheleng amatsi un-e. Puthot lang-iktha bangso atovar. Jongsi bangso atovar PWD pen dengpontanglo pulote kopi ajoksi ave kirui kasemarthu pruiji aphan PWD asaikam ahin pen kamathapon avedet. Bangso kilometer 3 sose inghan plervok atovarsi kadokave arat atum ta chelengdun nangkoklo. Lapen anparta bangso atovar pen kachelengpon nangji lake Upper Deopani Govt LP School along lo thanbang atum kedam kevang kasiksak aputhak thanbang atum pen nangchethandun. Tovar kemesen kave ajok nelitum lo kethanji aphan kevang sungpik khangjang. Athe barla apor lote bangso PWD atovar abangke cheleng amatsi un-elo. Ahut pen ke arui arui ta ekeng pen inghan atovar nanghatsi school ahem along an nangkepale nang ta dolo pusi nangchethandun. Halapu school ahem adung kachekoinot adim along machine pen sangti kephur arki arnivang kepahangkong ajok osomar atum aphan lo kethan kesung setame dolo. Lasi kacheleng kemesenji aphan KAAC atum pen tovar nangsemar pipon asonte mesenji pusi rat pen setame kachingri padopon. News report, KATV News.